Preis den Herrlichsten, den Herrlichsten am Numm vu Gott, de Matleedvollen, de Baarmhäerzegen. Gelueft ass Gott, den Här vun alle Welten, o Här mäi Gott, mäin Hafen a mäin Ennerdach. Wéi kann ech dech zeguttst ernimmen? Sief et och mat de wonnerbarste Wierder vu Verherrlechung oder den héchst eloquenten Ode vu Luef, o du Allmächtegen a Verzeienden, wou ech dach weess, dass d'Zong vun all sproochgewaltege Riedner zéckt an all Ausdrock vu Luef vun der menschlecher Fieder oder Zong duerchernee gëtt beim Versuch fir nëmmen ee vun den Zeeche vun denger allmächteger Stärkt ze verherrlechen oder een eenzegt Wuert, dat vun dir geschaf gouf, héich ze luewen. A Wierklechkeet sinn d'Flilleke vun de Weeër vum mënschleche Verstand gebrach, bei hirem Versuch zur Atmosphär vun denger gëttlecher Herrlechkeet erop ze fléien an d'Spanne vun eideler Abildung bréngen et absolut net fäerdeg fir hir zerbriechlech Netzer op den héchste Spëtzen um Baldachin vun dengem Wëssen ze wiewen. Et gëtt fir mech also keen aneren Auswee wéi deen, meng Schwächt a Mängel zouzeginn, an et gëtt fir mech keng aner Wunneng wéi an den Déifte vun Aarmut an Entbieren. A Wierklechkeet ass d'Onvergéitlech ze begräifend Essenz vum Verstoen a Geständnes vum Mängel dat eenzegt Mëttel bei dech ze kommen, Salvi vun Aarmut, Quell vun echtem Räichtum. O Här, steh mir an dengen opriichtegen Dénger gnädeg zu Säit an eiser Ennerwerfung virun denger Éierschwell. Stärke eis an eisem Bidden ëm deng gättlech Herrlechkeet, a befäeg eis dermitteg an ënnerwerfeg virun der Dier vun denger Eenheet ze stoen. Stärk eis Schrätt op dengem Pad, o mäin Här, a maach mäin Häerz hell mat de Liichtstrahlen, déi vum Himmel vun denge Geheimnisser erofschéngen. Erfrësch mäi Riicht mat der ureegender Läiftchen, déi aus dem Paradis vun dengem Pardon an denger Verzeiung déicht, an erfreeë meng Séil duerch de beliewenden Otem, dee vun der Weis vun denger Herrlechkeet aus verbreet gëtt. Looss mäi Gesiicht strahlen an der Welte vun denger Eenheet, an erlab, dass ech zu dengen opriichtegen Dénger gezielt ginn an zu denge Kniechte gehéieren, déi fest a sécher stinn. Feist an Owend.